Hien ass den Hellsten, den Hellsten am Numm vu Gott, de mat Léif an Barmherzeg. Gelueft ass Gott, den Här vun alle Welten, o Här mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdach. Wéi kann ech dech ze Gonschte nëmmen, sief et och mat de wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung? Oder den héchsteloquenten Ode vu Luef, O du allmächtegen a Verzeihenden, wou ech dach weess, dass d'Zong vun aller Sprooch gewaltege Riedner zéckt, an all Ausdrock vu Luef vun der menschlecher Fieder oder Zong duerchernee gëtt beim Versuch, fir nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Staarkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaf gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun de Wiel vum mënschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet eropzefléien an d'Spanne vun eideler Abildung bréngen et absolut net fäerdeg, fir hiert zerbriechlech Netzer op den héchste spëtzen Baldachi vun dengem Wëssen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee wéi deen, mech lech der Nëmmen zuzeginn, an et gëtt fir mech keng aner Wunnung wéi an den Déifte vun Aarmut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Onfäegkeet, sech ze begräifen, d'Essenz vum Verstoen a Geständnes vum Ënner, dat eenzegt Mëttel bei dech ze kommen, d'Zougi vun Aarmut, d'Quell vun echtem Räichtum. O Här, stee mir an dengen opriichtege Dénger gnädeg zur Säit an eiser Ennerwerfung virun denger héijer Schwell. Stäerk eis an eisem Bieden ëm deng gëttlech Herrlechkeet a befeeg eis domat dech an Ënnerwerfung virun der Dier vun denger Eenheet ze stoen. Stäerk eis Schrëtt op dengem Pfad, o mäin Här, a mach mäin Häerz hell mat de Liichtstralen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéngen. Erfrësch mäi Geescht mat der ureeënder Léiftchen, déi aus dem Paradis vun dengem Pardon an denger Verzeihung bléicht, an erfree meng Séil duerch de beliewenden Otem, dee vun der Weis vun denger Herrlechkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht stralen an de Welte vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn. Looss mäi Gesicht stralen an de Welte vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn.